Bonzour, isi Nicolas Ning, teknisien computer informatik. Mo pe repar enn computer la, Ocean Computing. Right. Ayla, computer la la. Avan li ti ena Windows 7 Ultimate, right? Mo'nn kraze, mo'nn met Windows XP, ti ena enn problem. Mo gagn kamarad inn asize, inn instal Windows 7 Starter. Still li bon, me so bann drivers, ena bann ti lakinn. Mo pe koz so bann drivers, li ok. 99% bon. Ok? Mwa, pran zot ena telefonn mwa, Nicolas, 258 8650. Mersi boukou.